puilano khaboni phajing de hamza mung yaparo belai kha kupurni hamjak mung susu amoni dingra sempai bari kaimani kumari sobai puilano ang thana nai tongo Mumbai o Didi National o ang oro Indian biggest folk singing reality TV show on Didi National o ang participate khanyaro Tripura nangi represent khanyai oro duita audition round payei ano aro Mumbai o ringkha hingke ang tabuk thangnai o Tripura hani bwsangei ang saitoknai tei nai tongnai khapangni lukrok no ba ani kok kaise kasarmung norok oba hekena ano subai tongdi nongni subaso ang asuk mano obon bagin yang tin asuk jara soguyo sini khorang Mumbai te pisar jaktung sini jaduni sapung obrong no tin yang thana nai tong ta folk obono Bharat sadin mani pore mona puila India biggest folk song reality TV song na nai tongo tangka aro jaja songnai sini Bharat ha kotoni belake Bollywood mungnang sapna kreng sini Kelas khelji borok aro ongnai nongti samnai je kokborok bajar samnai naki ang jadu kolja bo sini kokban no sabo sini je jadu kolja tongmani aban no sabo ngai or audition ni forba haino je kaisa primary audition baita kaisa je durdarshan audition mani abono borok obono nayo je Bharat ha kotoni tabuk je oi tongnai rok sini hukum rok no gobang ma bo hayabono rutugui taisa borok research khainani karinani obono bisingti khlaio bahayno saimia tabuk ang mega audition ni bagi thangnai borokano ringkha aro hingkai busuk jora agogaiman abo ang to saitongnai no abono ani kaisa koimung norok oma haikena ano phandrei tongjad ani koimung khorong sukti khatu Tripura to abo joto Bharat borsho 70 abo kaisa state ni kani khai borok selection khaika audition no ni khorong ni ang maite kaisa tongo Roma Kormokar Bishal Gorni bobo ang baksa thangnai tabuk Mumbai o sini tinin simi songnai ta tinin songnai tini borok sungno phunga sokai deman cinto sung tren mai thangbo kabar kheli asakai jora kisa kai sairka haini bagi sing plajoi thana manai ka hingke tini to sung laksini khana rong sirmano haima tong sung to sahorka hingke borok sawo aro to sungnani sakang kabang ma sungno practice khaijina ama harka Mumbai ang Mumbai মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ গুণমানে সেরা রান্নার ভরসা হাম্বাই গুরু মশলা সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুরু মশলা যদি কেমিক্যাল ফ্রি কালার ফ্রি প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুরু মশলা রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুরু মশলা